Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бүгін мен карисар. Бүгін, достар, біз Oddworld Stranger Wars-ты жалғастырамыз. Алдыңғы жолы, мен жалғастырам деген. И менде, в общем, памет толып қалды, и видео жүрмей қалды да, сол жерден тоқтап қалды. И сосын жалғасы болады деп нести салдым. Біз қамал болмады. Сондықтан, достар, осы жолы жалғастырамыз. Осын аяқтаймыз деген ойдам, осы патша бәрені. Қазір кеттік. Бізді күтіп тұр анау аяқта. Ой, бізді не істеу а? Абай, айбай, айбай, айбай. Бізге мынау керек. Басқа адам жоқ. Басқа адам жоқ. Жаратында не істейтін де жоқ. Жанымыз толып тұрайық. Ана жақта что-то шықпай жатыр. Біз мына ала берейік. Бесеу бар екен хотя бы. Осылай сақтап қояды. Быстрое сохранение. Анау тұқпай атыр ғой тұқты. Бұт қалма жоқ, бұт қалды емес пе? Тұр, жаңыз толтыра. Апа. Білейін, достар, білейін, шырт қабет. Оныпта жаңы бітуге аз қалған. Кеттігені қайт. Мен сахранын жасау алым, хатиялы жақсы болды. Кеттігені қайттан істейміз. Тұр, жаңыз толтырайық. Аха. И тағы быстрое сохранение. Берісті мүлесімізді қатам. Енді бірақ та оқып қалды. Ой, ой, достар, сахрани жасамадым ғой, блин, қайтта ұмытып кеттім. Неменде өлтіруге болады кім, енді байқалатын, достар. Қайтын сақты ғойық. Әлі атқан сайын сақталып отыру керек. Жан толтыру керек бізге. И бізге не керек? Бізге мынандай бар керек. Я. Ой, ё-майын. Ну, жанды кәрмеге кетіреді. Ой,
Тез қаш, білейін. Тез қашамыз, достар, ата болмайды. Ям. Мына болмайды, мына болмайды, анауын оғы жамандық құрысты. Істеп отыр, анау істеге отыр, айнай отыр. Істейтіндер жоқ, бізде достар, өкінішке орай. Лайфтылдам жоқ ба? Сөзде бір әлі бар шығар, көрекші. Ана бізді іздеп жүр. Ал біз оған келмейміз. Не бар бізде? Дыңғы жоқ. Мынадай түрімізден қой атсамыз ана. Просто маған не жетпейді, оқ жетпейді. Ай-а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 й
Еще жан толтыру керек бізге. Ойбай. Анан жеңізге әлі тауай не бар жақты. Батану. Үстіне шығамыз. Қайдан ол? Олай мен ойымша. Қаш бұратанын қарай. Сыр ол жақын кемейді, өйткені алыстан атсар. Атсалмайтымызды біліп тұр өйткені. Еші ол оқытасу керек. Оны оқытау керек бірейін ұстар. Нан қой жеңіз, нанның өзі оғы жаман атады. Оға келейм. Әне қалға. Сәр бізге не керек? Бізге оғы жинау керек. Сәр оғы қайда бар бізде. Мәйек қолып қаны. О, оқтыр бар екен. Әтия бұл. Бізге лашу керек бірейін ану жаны көп анан. И бізге не керек? Қайда ану? Сыр бізге жанды отырбақ. Нақтысы. Жарылатын елер екен бұл. Сұрпыстыры сақтандене. Ой, сұрпыстыры. Ано не ап қашып кетті. Құрпыстыры.
жаңа аз қалды ананың. Ой-ой, құстар. Блин, сахрен жасамадым ғой, блин. Хайптан істеу керек. Блин. Нерім құтат тауыз. Осындай моменттер. Енді хотел не істеу керек. Қайдан ауыны көріп келеді. Үстіп алатай қолып. Уф, әрең жеңіп. Құстар, мен қалай не істеді десеңіздер, мысалы, менің астында, мысалы, мен жанның астында не тұр ғой, дыхания десек те болады ғой. Сол біт қалса, сіздің жауыңызда егер, соны албауға болады, сөйт суырып. Жауларды алатын немен, солай ауыңызға болады. Білмегендер болса, айта салайын. Бастайық, кеттік. Тез-тез байқаларайық. Мен білім бойынша осы аяқтарда видеоларды көріп қалам, аяқтарда бір тас. Алтын сияқты бір әлі бар. Аяқта жоқ па? Апа. Аяқта адам жоқ. Астыға түскене пайда жоқ. Аха. Достар, үстіге шығу керек. Үстіде дым жоқ. Достар, сондықтан басқа түсе салар. Ай-ай-ай-ай-ай. Достар, ұзақ бола ма деп едім. Хотя бы үстіп таханиясын кетіріп, не істеп алдық. Ананың үстіне шығып көрейік. Аняқта тауық қорып жеп қолын. Ай-бай. Бәй, едем ол. Бірақ өмірді де жауаты. Неге жауаты? Дұрс қой жеген. Шекен ол. Ой, біле, дым жоқ қой. Бекер шықтым ба, сонда? Кеттік әне, түсек. Бекерден бекер шығы жоқ. Жәрді қой шығы. Опа, секрес аңыз кәді. Босты. Сұр кеттік. Не жаққа барайық. Жанып кетті, өкімшіке орай. Әлі, науаның бүкірі кетіп қалды. Апа. Кеттік. Оқ сатып алу керек, обязательно бізге. Не болды? Кеттік. Ой, жәлік. Байқыма тип кеттім. Байқырек. Сыра, найқа бұстыр айса. Сақшын жасы салаш. Тағы ханияқтан баста жүрмек. Аха. Келесі. Во-во-во. 1063 берді ма? Покрет паука дейді. Келесі шоуы аламыз. Соны үстермен магазинге кірімге батыр. Ұзақ болмай чағы үйде. Бір магазинге кірсен. Апа, кеттік. Сәмен, не бар? Бізге әбзеріне... Құс.
сұр полный не істемесе болу керек, не бар? О, сумка алу керек, обязательно алу. Мынау алу керек, броня. Броня жоқ. Полный аламыз, оқ полный аламыз, ашықты. Ой-бау. Мынаны ала салайық. Үш нәрсе істе. Мынаған жетсе екен хотя бы енді. Жау жартысына. Папа жетеді екен болды. Бас қаруынша керек емес қатты менің ойымша. Достар, менің ойымша осымен аяқтайдың кезі келді. В общем, сіздермен болған карисар, қош сау болыңыздар. Давайте пока-пока.